Tini yo chini Sir EM Debaranjan Reang bai Sir EM Rajesh Tripura visit khe ha Kanchanpur ni SF office. Brouh 125 le thoi hing ye sa ou Western Germany bai Belgium wo flood ong thing yo. Brouh saisiha thaoh ya nouh bera ye tre zaga wo ma thanng ha. Rescue operation continue tong, nai nai di video clip, abo khe chung next update thanng na. Assam wo 24 hour ni bsing yo 1782 coronavirus case tamai ha, akhe biaram hamya coronavirus bai brouh 24 thoi ha. University, college session kta ongmai ou 1st October ni ching yo. Arunachal Pradesh wo 24 hour ni bsing yo 443 coronavirus case tamai ha, akhe brouh khrouhnoi thoi ha coronavirus biaram hamya mai ye. Mizoram wo khebu 24 hour ni bsing yo 483 coronavirus case tamai ha, akhe brouh thoinai khebu brouh keha thoi ha coronavirus biaram hamya mai ye. Pura Bharat haktor India wo 24 hour ni bsing yo 38,079 coronavirus case tamai ha, akhe 568 brouh thoi ye thanng ha coronavirus biaram hamya mai ye. Aizawl wo salboi coronavirus case ta bangmo ni baoh ye tere sasni baoh ye lockdown khe ha. ICU thuthai kroi 60% district hospital Assam wo. Kalwa police arrest khe ha brouh khrouhbroi gang no, mami hing khe gari ni silencer khamo ni baoh ye. Nagaland sorkar sa ha school, college khulo mai nai jephuh wo pa staff rao vaccine lapai ye. Bihar ni Champaran zaga hing yagnaima wo brouh 16 thoi ye thanng ha superior liquid bis nung ye. Kma ong mi nung mi himba mkhaih mde abo taoh update mai ya kho, nrao no mai khe ang sai khnari nai. Afghan ni ambassador ni bsayouh no kidnap khe mi hing ye sa ou Pakistan no, akhe bung no kosto la ye tong mi hing sa ou.